Cześć. Czy mnie słychać? Czy mnie widać? Próbujemy dołączyć Magdę. Dajcie znać, co tam u Was. Jak się dziś macie? Wiesz, Mamy to. Jest, Dobra, mamy poczekaj. to. Ja tylko wezmę słuchawki, bo tak siedzę i czekam i zapomniałam o słuchawkach. Dobra. Ach, już tak dawno nie robiłam live'u, że kurde, zapomniałam jak tu się podłączyć. I tak się zastanawiałam, czy nam się uda, ale chyba nic się chyba nie zmieniło. Nic się chyba nie zmieniło. W ogóle jestem w szoku, bo Instagram nie zrobił nam żadnego psikusa dzisiaj i Nie, połączyliśmy się od jest razu. okej. Jest Jest okej. okej, Widzę tak, Cię, tak. słyszę Cię. Jestem mega podekscytowany i trochę zestresowany. Jak zwykle dziękuję Ci bardzo, że przyjęłaś to zaproszenie, bo jest to niezwykle ważny temat, o którym będziemy dzisiaj rozmawiać. Mhm. I nie tylko w kontekście mojego zaburzenia, ale też w kontekście wszystkich zaburzeń lękowych i też Mhm. dla osób, które zmagają się z lękiem na co dzień, takim codziennym, którym stawiają czoła. No, w ogóle myślę, że to jest bardzo ważne, dlatego że takich osób w ogóle z zaburzeniami lękowymi jest bardzo dużo. To jest jedno z najczęstszych zaburzeń i te zaburzenia są przeróżne i różnie się też jakby no, objawiają w naszym życiu. Ja nigdy nie miałam żadnego zaburzenia lękowego. Lęk odczuwam jak każdy, wiadomo, natomiast wyobrażam sobie, że no, to musi tak utrudniać życie i tak też wyhamowywać na pewnych polach i przysparzać Mhm. tak duże cierpienie. No, że ja myślę w ogóle, jeżeli jest ktoś, kto odczuwa bardzo silny lęk i nas ogląda, to być może ten live sprowokuje taką osobę do sięgnięcia po pomoc, bo to jest zdecydowanie takie zaburzenie, no, które da się leczyć i są metody, są sposoby, są Tak, przebadane metody. jak najbardziej i dzięki temu, że coraz więcej się o tym mówi, jesteśmy w stanie pokazać ludziom, że nie ma się czego wstydzić i można sięgać po pomoc, nawet należy sięgać po tę pomoc, a nie czekać, aż się będzie w takim naprawdę bardzo Aż się dużym dołku, rozwinie. w jakim ja się znalazłem po 3 ciężkich latach z OCD, No ale gdzie też trzeba przyznać, że OCD to jest jedno z trudniej leczących się zaburzeń i im dłuższy jest czas od pojawienia się objawów do pójścia do psychoterapeuty, no to tym trudniej się to leczy, nie? No bo tak naprawdę to jest taki cały szereg właściwie już później mhm. rozbudowanych rytuałów, obsesji, kompulsji, gdzie no cholernie trudno jest wyjść osobie z tym lękiem, prawda? No nie wiem, jaka była twoja droga, więc tym bardziej, jeżeli no ty jesteś na takim etapie, kiedy wiesz, masz to jakoś okiełznane, no to wyobrażam sobie, że bardzo dużo pracy włożyłeś w swoją terapię. Wiesz co, no, przy zaburzeniu obsesyjno-kompulsyjnym jest też tak, że przez te lata, gdzie nie uczęszczałem na terapię, Mhm. ten mózg się przyzwyczaja, dostaje paliwa i te Mhm. kompulsje stają się coraz silniejsze, a natrętne myśli, które powodują lęk, stają się coraz bardziej natrętne i coraz Mhm. intensywniejsze, więc im Już się później się zgłosimy po rozbudowują pomoc, jeszcze bardziej, nie? tak, im później się zgłosimy po pomoc, tym trudniej jest jakby w ogóle zacząć tą terapię, bo ten lęk jest naprawdę ogromny. Ale też nie byłoby mnie w ogóle tutaj z tobą, gdyby nie to, że stawiłem czoła swojemu lękowi. Jestem z Mhm. siebie dumny praktycznie przed każdym takim live'em, bo jeszcze pod koniec 2023 roku, jak dostałem diagnozę, i wystartowałem z tym moim profilem jako taka terapia własna, bo chciałem gdzieś mieć jakąś przestrzeń, gdzie będę mógł pokazywać to, co mi w środku siedzi i co mnie męczy. To w życiu bym nie pomyślał, że będę dzisiaj tu, gdzie jestem, będziemy razem rozmawiać. I naprawdę każdy taki live, bo jest ich dużo i dużo jest też w języku angielskim, co jest dla mnie w ogóle wyzwaniem. Rozmawiam z terapeutami,
z osobami, które cierpią, to naprawdę jestem szczęśliwy, że każdy taki krok naprzeciw swojemu lękowi powoduje później taką satysfakcję, że kurczę, zrobiłem to nie tylko dla siebie, tylko też dla innych. Rozmawiamy, możemy pomóc innym, możemy pokazać, że ten lęk był chwilowy i on mija i teraz jak już rozmawiamy, on opada. Jesteśmy tutaj, jesteśmy w chwili obecnej i to jest cudowne. No to dobra, powiedz, bo też mnie zaprosiłeś na ten live, bo ty bierzesz udział w jakiejś takiej super akcji. Wysłałeś mi lot ze spadochronem, więc tak zastanawiam się, co to za akcja i skąd taki Tak. pomysł. Czy pomysł wpadł zupełnie spontanicznie, tak jak w ogóle te natrętne myśli wpadają do głowy mi przez większość czasu, to pomysł się pojawił nagle i też można powiedzieć, że pomimo lęku sięgnąłem po telefon, napisałem do ekipy Skycampu, która tutaj w Poznaniu organizuje skoki spadochronowe, mówiąc, słuchajcie, pokażmy innym, że warto stawiać czoła lękom. Wiadomo, skok ze spadochronem to jest coś ogromnego i bałem się jak cholera, ale to miał być taki symbol, że za tym lękiem, który w wielu przypadkach jest irracjonalny, mimo że nam się wydaje, że jest hiperlogiczny i bardzo realny, to w większości przypadków, gdzie jest on spowodowany zaburzeniami lękowymi, czy zaburzeniem obsesyjno-kompulsyjnym, to tak naprawdę on nie ma podstaw. I jeżeli my przezwyciężymy ten lęk, to za tym lękiem stoją cudowne rzeczy. Stoi życie zgodne z naszymi wartościami, stoi nasza rodzina, przyjaciele, wspaniałe przeżycia i cudowna ekipa ze Skycampu weszła w to w Czekaj, 110%. zamknę tylko sobie drzwi, bo jeszcze tego nie zrobiłam. No tak, tylko właśnie pewnie oglądają nas osoby, które nie są na takim etapie, na którym ty jesteś. Przy okazji, ja też mam za sobą skok ze spadochronem i rzeczywiście jest to wyjątkowe przeżycie. Jak nie masz 4 kilometry pod sobą, nie ma ziemi, dopiero jest tam na dole. Natomiast tak myślę o tym, że właśnie ta istota zaburzeń lękowych jest taka, że ten lęk jest na tyle silny, no, że ludzie się chcą zabezpieczyć przed tym lękiem. Czyli żeby nie odczuwać lęku, to coś robią albo czegoś nie robią. Więc Tak. unikają tak naprawdę konfrontacji z tym lękiem. I jeżeli tak, no bo wszyscy odczuwamy lęk. Ten lęk też jest do pewnego stopnia, on jest bardzo taki adaptacyjny, dlatego że gdybyśmy nie czuli lęku, to byśmy może, nie wiem, no ginęli pod kołami aut na ulicy, Jasne. wypadalibyśmy przez okno, czy dawalibyśmy się pogryźć jakimś dzikim zwierzętom. Więc do tej pory, jak widzę dzika, no może nie zmykam na drzewo, ale omijam, nie? Dziki gdzieś z daleka, jak jestem nad morzem. Więc ten lęk jest adaptacyjny. Natomiast w momencie, kiedy są osoby, które są wyjątkowo podatne na zaburzenia lękowe, osoby takie, które albo doświadczyły w swoim życiu no, jakby takich sytuacji, takich relacji, w których te osoby czuły się słabe, w których czuły, że sobie nie poradzą z czymś, i też które wykształciły sobie takie przekonanie, że świat jest zagrażający jakoś, a one w tym wszystkim są słabe. I to jest jedna grupa, ale na przykład jak myślę o takich zaburzeniach jak stres pourazowy, który też jest zaburzeniem lękowym, no to tak naprawdę najbardziej podatne są osoby z bardzo sztywnym takim wzorcem myślenia i bardzo takie pozytywnie nastawione. No bo w tym całym nastawieniu pozytywnym też można mieć zderzenie takie, że kurde, jednak te rzeczy się dzieją u mnie, a nie u sąsiada. I to bywa zagrażające, czyli tak naprawdę może się bardzo to wszystko zmienić i przewartościować myślenie w ogóle na temat bezpieczeństwa. Tak, strasznie i ja mam doświadczenie, bo miałem to nieszczęście, że łącznie z zaburzeniami obsesyjno-kompulsyjnymi też się zmagałem z zaburzeniami odżywiania. Przez 3 lata, kiedy zacząłem treningi, zacząłem liczyć kalorie, to był ogromny lęk, że na wakacjach nie będę mógł zjeść tego, co mam policzone, że jak mój syn poprosił mnie, żebym dał mu buraka z talerza, to ja mu powiedziałem, nie, weź sobie z lodówki, bo ja mam to już zważone, policzone i jak tego nie wiem, to coś się stanie, nie? To stracę całe efekty, które gdzieś tam zrobiłem.
I to jest właśnie ten lęk, który jest totalnie nieuzasadniony i jakby z każdym takim momentem unikania tego lęku powodujemy, że staje się on jeszcze większy. I No nadajemy wiesz, znaczenia tak naprawdę temu. zobacz, jak to też działa, nie? Że to nie tylko na ciebie wpływa, ale też na twoich bliskich, bo twój Mhm. syn przychodzi po kawałek buraka i tak naprawdę go nie dostaje, bo słyszy, to jest wyliczone. A jak myślę na przykład o lęku uogólnionym, no to mamy do czynienia z osobą, która ma taki wolno płynący lęk i wiecznie się zamartwia. To zamartwianie z Mhm. kolei ma być tym zachowaniem zabezpieczającym, bo jeśli się na przykład, nie wiem, boję o moją mamę, że zachoruje, no to się będę martwić, żeby ona absolutnie nie zachorowała, ale się będę zamartwiać. Ale jak się zaczynam zamartwiać o to, czy ona zachoruje, czy nie, to zaczynam myśleć, nie no, ja wariuję od tego zamartwiania się, bo ja tylko o tym martwieniu. Mhm. Więc co robię? No próbuję jakoś zabezpieczyć tą matkę, próbuję zabezpieczyć siebie, nie? I jakby ten lęk narasta, gdzie tak naprawdę pamiętam taką pacjentkę, która powiedziała, że pół życia się boi o swoją mamę, że ona umrze, nie? Że jakby ciągle Mhm. jest w takim niepokoju. I to też wpływa i na tą osobę, i na jej działanie w ogóle, no bo jak jest taka zamartwiająca się, a w tym lęku uogólnionym bardzo są takie nasilone stany osłabienia, że te osoby są wycieńczone tym zamartwianiem się, no to znowu, no trudno tu mówić o pełni życia, nie? Pełni szczęścia. Lęk Jasne. napadami paniki na przykład, nie? No to są pacjenci, którzy no nie pójdą gdzieś dalej, często z agorafobią, nie wejdą do sklepu, bo się boją, że za chwilę, nie wiem, będą miały zawał, zemdleją, że coś się Mhm. stanie. Przy okazji, moi pacjenci z zaburzeniami lęku napadowego, oni mówią, że oni po prostu się boją, że oni padną gdzieś. I oni w to naprawdę wierzą, bo ich ciało, bo są tak wyczuleni Tak. na sygnały z ciała, że ich ciało całe mówi, słuchaj, to zawał. Tylko, że tych zawałów Mhm. nie ma, nie? Natomiast lęk jest bardzo silny. Więc tak, myślę w ogóle o różnych takich formach lęku. Lęk na przykład społeczny. No tutaj to jest, myślę, to jest takie, często dużo młodych ludzi w terapii jest, nastolatków, którzy właśnie mają lęk społeczny i to są osoby, które no, rezygnują z chodzenia do szkoły, nie wychodzą z domu. A teraz pomyśl sobie, jak ten lęk społeczny właśnie przypadnie na ten okres życia nastoletni, no to te osoby tak naprawdę nie nauczą się pewnych rzeczy, które powinny być przetestowane, przetrenowane, Tak. prawda, w tym okresie. Więc teraz, jak sobie popatrzę na dorosłych ludzi, którzy już w okresie nastoletnim mieli ten lęk społeczny, to są to często osoby bardzo samotne, bardzo wycofane, tak naprawdę no, nie mające tych umiejętności społecznych, które oczywiście one Mhm. są do nauczenia, ale im dalej w las, tym jest trudniej, więc tak myślę w sumie lękiem, ogólnie no, jeżeli ktoś odczuwa lęk, to nie ma co czekać, bo jedną Tak, z jasne. najbardziej, tak, nie wiem jaką ty miałeś terapię, ale taką jedną z najbardziej przebadanych jest terapia poznawczo-behawioralna, jeżeli chodzi o Wiesz modele co, zaburzeń lękowych i w ogóle lęki. tak, w kontekście zaburzeń obsesyjno-kompulsyjnych też terapia poznawczo-behawioralna. Moje osobiste zdanie jest takie, że tak, ja jestem team CBT. E, I oczywiście jest masa różnych metod terapii. Oczywiście. Jest ACT, który uwielbiam, jest mindfulness, ale Ale wiesz, jakby ACT i mindfulness tak naprawdę to są terapie trzeciej fali rozwijające CBT. tak. Więc wszystko to się opiera na badaniach, na powtarzalności, na Mhm, ekspozycji, bo tak naprawdę dokładnie. najważniejsza jest metoda ekspozycyjna. To, co ty zrobiłeś, skacząc z tym spadochronem, to też jest ekspozycja. No to jest oczywiście hardkorowe, prawda? Ale ty się konfrontujesz z lękiem. A to uczucie, kiedy sobie wolno już opadasz z tym spadochronem, Tak. jest po prostu cudownym uczuciem, nie? Że to zrobiłeś to. Więc chociaż ja myślę, że zanim ktoś zdecyduje się na spadochron, to ja myślę, że może być cały szereg mniejszych i większych eksperymentów A, takich na co dzień. ale tak, wiesz co, ja sobie później zrobiłem listę, jakie myśli może mieć osoba z OCD, już jakby wchodząc do tego samolotu i podpinając się pod ten tandem. I no, lista jest bardzo długa, bo to nie musi być Mhm. tylko lęk, a co jeśli spadochron się nie otworzy, to może być lęk typu, a co jeżeli będę miał nóż w kieszeni i odetnę Mhm. sobie uprząż, a co jeżeli zacznę się rzucać i Mhm. zrobię coś, jakąś krzywdę instruktorowi, który ze mną leci. Więc Mhm. jakby takich pytań, a co jeśli jest cała masa,
I teraz Ale pomyśl o odczuciach z ciała, nie? Jakie płyną w tym momencie. Nie wiem, tak, bo jak ty sobie radziłeś, bo pewnie myśli też miałeś dużo. tak, myśli miałem dużo, ale ja wiedziałem, co za tym idzie, co za tym Mhm. stoi i wiedziałem, że robimy naprawdę coś dobrego coś, żeby pokazać innym, że warto przełamywać ten lęk. I tak jak powiedziałaś, Magda, terapia ekspozycji i w przypadku zaburzeń obsesyjno-kompulsyjnych powstrzymania reakcji, bo to jest kluczowe, Mhm. no to jest moim zdaniem taki punkt pierwszy, od którego też powinno się zacząć, bo jakby wystawianie się na te lęki i pokazanie swojemu zaburzeniu, że no są te lęki, będą w naszym życiu, nie wiadomo w jakim nasileniu, na każdym kroku, Mhm. ale one nas nie zabiją, nie? One nie są w stanie nam zrobić krzywdy, a im bardziej pozwalamy im tam po prostu być i nie reagować na nie, to tym mniejszą dajemy im moc, albo nawet odbieramy tą moc i zaczynamy żyć pełnią życia i to jest cudowne. Mhm. Znaczy, ja w ogóle myślę, że uwalniająca jest myśl, że wszyscy odczuwamy lęk. W ogóle każdy miewa też obsesję i kompulsję. No nie wiem, Mm. kto z nas nie pomyślał, Boże, żelazko, zostawiłam żelazko w domu może, nie? Tak, Włączone, albo czy zamknęłam drzwi. Więc to jest naturalne. O, to jest pytanie, czy brałeś benzodiazepiny? ja jestem na SSRI obecnie, na sertralinie, więc tak. I to jest lek, który jest bezpieczniejszy, bo benzodiazepiny są bardzo Mhm, uzależniające, więc to jest dawane tak. zazwyczaj doraźnie, żeby obniżać lęki takie nagłe, natomiast to nie jest nie może być to długofalowe leczenie, bo ono po prostu Mhm. samo w sobie jest niebezpieczne i często później pacjenci trafiają na odwyk od benzo. Więc w tym momencie jest tak duża gama różnych leków, że naprawdę można się wspomagać farmakoterapią, dobrą Tak, farmakoterapią. Nie? i też mi się wydaje, że dobrze, że to tutaj padło, bo terapia to jest coś cudownego i ja Mhm. zawdzięczam bardzo dużo mojej terapeutce, ale też ludzie nie powinni bać się leków, Leków. bo po to są, nie? To nie jest Ale coś wiesz, jest takiego, taka że zła prasa, jeżeli chodzi o leki, że to pójście na łatwiznę, że to uzależnia. Jest tak dużo mitów, a prawda jest taka, że to są leki mhm. ratujące życie i poprawiające komfort, prawda? I No czasami, bo czasami nie idzie przeprowadzić terapii, bo lęk jest tak duży i tak, tak trudno jest tak, powstrzymać te kompulsje, tak. w przypadku akurat OCD, ale w przypadku innych zaburzeń lękowych też jest tak trudno Bardzo funkcjonować. podobnie może być. Tak, więc To się jak często najbardziej. łączy. Natomiast Mhm, już później na kolejnym etapie, na przykład, bo w OCD te leki są ważne, natomiast na przykład w lęku społecznym to już później się schodzi z tego i tak samo w lęku z napadami paniki, schodzi się z leków, bo one potem same w sobie są zachowaniem zabezpieczającym, nie? Także trzeba mhm. akurat z tego zejść. To jest terapia też długotrwała, bo to trzeba podkreślić. Natomiast, bo ludzie też często mówią, no chodzę już 2 miesiące na terapię i nic. Jeżeli chodzi na przykład o CBET i zaburzenia lękowe z napadami paniki, to po około 6 spotkaniach pacjent już potrafi panować w sensie panować nad objawami, bo tam się tak pracuje, że się te objawy tak Mhm. naprawdę wyzwala podczas sesji, nie? Ale Żeby też też trzeba odczuwać. pamiętać, tak, ale też trzeba pamiętać, żeby pracować między sesjami, bo to jest też taki błędny mit, Tak. gdzie ludzie myślą, że pójdą na 2, 3, 4 sesje i to załatwi sprawę, a to jest naprawdę ciężka praca z ekspozycją, z wystawianiem się na Mhm. lęki, z uczeniem na nowo swojego mózgu, tak jak każdego mięśnia w ciele, że Mhm. słuchaj, ten lęk ci nic nie zrobi i naucz się żyć z tymi emocjami, odczuwać to, ale nie Mhm. reagować. Ale to już jest na kolejnym etapie. Dzień dobry. Nie słyszy pewnie słuchawki masz, nie? Nie, nie słyszy, nie słyszy. Przyszedł Tak, po i buraki? przyszedł po kasę. Ach, po kasę, to już nie ten czas, że po buraki, teraz po kasę przychodzi. Nie, teraz po pieniądze. Tak, ale też ja ci podam taki przykład, który ja miałem bardzo długo, gdzie lęk był ogromny i naprawdę zabierał mi dużo z życia, bo kompulsje zabierają, OCD kradnie dużo czasu, Mhm. masę czasu. Ja się zmagałem z ruminacjami, z analizowaniem wszystkiego w głowie po Mhm. nawet 7-8 godzin dziennie.
I przykład, odstawiając dzieci do przedszkola, stałem i patrzyłem na auto, czy ono jest rzeczywiście puste, czy dzieci nie zostały w Mhm. tym aucie, czy tam nie stanie się coś złego, bo jest gorąco i tak dalej. I to nie wystarczy raz spojrzeć. Mhm. OCD chce mieć takiej pewności, której nigdy nie dostanie, Mhm. ale chce, żeby się upewnić i po prostu stoisz i patrzysz na to puste auto. A Mhm. w tym czasie mógłbyś spędzić czas z żoną, pojechać na zakupy, zrobić Tak, coś dla siebie, wyjść tak, z sen, tak. więc jakby ten lęk powoduje to, że ten czas nam gdzieś ucieka i to nie tam, gdzie my byśmy tego chcieli, nie? A Tylko ten jest lęk wcale nie opada, nie? No bo tak naprawdę gapisz tak, się i nie masz tej pewności. No, dokładnie. znaczy, serio, ja myślę, że ty jesteś naprawdę na takim etapie, kiedy już wiesz, że to jest tylko lęk i on może sobie płynąć i on mija. Natomiast tak jak myślę o tych pacjentach, którzy są w takim silnym lęku, oni się po prostu strasznie boją, że coś strasznego się Mhm, stanie. Przecież to też są pacjenci, którzy odbierają prawo jazdy i potem czytają, czy nie było jakiegoś wypadku, bo nie mają pewności, czy oni nie tak. potrącili kogoś, nie? I to Albo jest, wiesz, wydaje się przejedziesz przez, irracjonalne, ale oni w tak, to wierzą. Mm. no, przejedziesz przez próg zwalniający i później mówisz, kurczę, a co jak to był No człowiek? właśnie, a co jak to był Nie. człowiek? Więc, a Ale powiedz mi tak w ogóle tak z ciekawości, bo pewnie trochę też przyszło osób ode mnie. Po jakim czasie u ciebie zauważyłeś poprawę, że te lęki nie są tak nasilone? e, szczerze, no myślę, że tak po ponad pół roku u mnie w ogóle sytuacja była taka, że ja dostałem diagnozę po 20 latach od pierwszych objawów, więc czasu minęło Mhm. masa. Bo jak byłem nastolatkiem, poszedłem do psychiatry, bo miałem jakieś pierwsze natrętne myśli. Psychiatra powiedział, antydepresanty i to załatwi sprawę. I ja Mhm. jako osiemnastolatek powiedziałem, że no sorry, nie będę brał leków, przecież jestem Mhm. normalny, więc jakby do 2023 roku żyłem z tym OCD w mniejszym Mhm. nasileniu. Później jak się zaczął COVID, to zostaliśmy zamknięci, to się nasiliło bardzo. Ale myślę, że tak po pół roku, gdzie ja na początku zacząłem bardzo dużo po diagnozie czytać, dowiadywać się, z czym ja walczę, jakie mam metody pracy z OCD, co mogę wykorzystać, bo uważam, że jeżeli walczymy z czymś, to warto poznać swojego wroga, więc jakby Mhm. ja tutaj bardzo dużo czytałem, co też w pewnym momencie stało się kompulsją, Mhm. bo chciałem wiedzieć jak najwięcej, jak najwięcej, jak najwięcej. I terapia, bardzo dużo dała terapia, Mhm. bardzo dużo. Nauczyła mnie funkcjonować z tymi lękami, z tymi myślami. No ale w pewnym momencie doszły też leki po takim ciężkim epizodzie, więc jakby tutaj mamy takie combo SSRI i Mhm. terapii. Aczkolwiek też muszę zaznaczyć, że no, proces zdrowienia nie jest liniowy. To nie jest tak, że idziemy na każdą terapię i powinno być coraz lepiej, Mhm. tylko Może być też różnie. nie powinniśmy się Mhm. załamywać, jeżeli będziemy mieli gorszy tydzień czy gorszy Mhm. dzień, bo niektórzy Znaczy myślą, ja że myślę, że kurczę, to to jest, cały... wiesz, ale to jest życie, nie? No jakby w życiu też Tak, nie masz tak, że masz sam wzrost, tylko bywają gorsze dokładnie. dni, jesteś bardziej podatny na różne rzeczy. To jest pytanie, czy w zaburzeniach lękowych jest tak, że boisz się, że komuś zrobisz krzywdę, a wcale tego nie chcesz zrobić? No pewnie, że tak. Wszystkie młode matki, które cierpią właśnie na depresję, zaburzenia depresyjno-lękowe, nie? Że boją się, że na Mhm. przykład, że leży nóż, a one się boją, że one ten nóż wezmą i Albo, zrobią że krzywdę wiesz, dziecku. stoisz na balkonie z noworodkiem i I masz że, myśl, że że mógłbyś wyrzucić, nie? tak, To są tak, straszne tak, myśli i przerażające i do tego te zaburzenia powodują, że one się wydają bardzo realne i to powoduje, tak. że ten lęk jest jeszcze większy. No, są ludzie, którzy w ogóle wyrzucają z kuchni noże wszystkie, bo się boją, że nawet się boją spojrzeć na to, bo od razu Mhm. myśl się jakaś Tak. pojawi. I to unikanie też powoduje, że przestają funkcjonować, przestają jeść wspólnie z rodziną i to Zabezpieczają pokazuje, się tak, bardzo, nie? tak, dokładnie. A ja tu mam też, żeby mi nie wypadła ta myśl, bo to jest coś, co mi też mega pomogło i też kolega, z którym mam kontakt ze Stanów Zjednoczonych mi to bardzo często mówi, jak jest ta natrętna myśl, pojawia się lęk,
to pomyślcie sobie, co byście Mhm. zrobili w tym momencie, jakbyście nie robili tych kompulsji. Mhm. Nie, że jakby ile Co rzeczy możemy zamiast? tracić, ile rzeczy Mhm. możemy tracić i ja mógłbym zamiast sprawdzać te drzwi po 10, 100 razy, mógłbym się bawić z dziećmi, mógłbym spędzać miło czas w danej chwili, a nie Mhm. myśląc, co się stanie za godzinę czy dwie, jak nie zamknę tych drzwi jednak, nie? Chociaż wiesz co, ja myślę, że w ogóle takim przełomem jest, kiedy pacjent już sobie zdaje sprawę z tego, że to jest kompulsja. Nie? Że to nie jest Mhm. prawda oczywista, tylko że to jest w ogóle jakoś nazwane, że ma diagnozę, że rozumie istotę tego zaburzenia, rozumie jak to działa, co wyzwala te lęki, co utrzymuje, no bo w OCD no to kompulsje utrzymują Tak, natrętne myśli, prawda? Im to jest więcej jak takie kompulsji, paliwo, nie? mhm. Ale jak już wiesz o tym, to trochę bardziej jesteś gotów na to, żeby wejść w tą ekspozycję. Natomiast Dużo w momencie, łatwiej tak jak jest. ty mówisz, nie, tyle lat do diagnozy. Tak, no to jest straszne, dlatego ja też w Mhm. pewnym momencie zacząłem o tym otwarcie mówić e, i, i chciałbym bardzo, żeby ludzie sięgali po pomoc możliwie jak najszybciej, nie? Bo to Mhm. jest, to jest kluczowe, żeby nie uczyć się tych błędnych schematów i nie dawać, ukraść sobie tego czasu no, z naszego życia, które możemy cudownie przeżyć, nie? Dlatego, Super. Nie, dlatego też. naprawdę. Znaczy ja w ogóle bardzo też fajny masz ten profil, bo ty tak oswajasz z lękiem. I myślę, że to jest bardzo ważne dla wielu osób, które po pierwsze odczuwają tak samo, jak ty odczuwałeś, a po drugie myślę, że mała jest jeszcze wiedza taka ogólna na temat w ogóle zaburzeń lękowych. Dużo się mówi o Mhm, depresji, dużo tak. się mówi o traumach, ale o lęku jeszcze ciągle mówi się mało, więc tak naprawdę robisz super robotę. A to, co wymyśliłeś właśnie, takie to oswajanie się z lękiem, mam nadzieję, że też inne osoby podejmą wyzwanie i tak jak mówię, no nie zawsze to musi być skok ze spadochronem, Tak, to może nie? być Czasem to naprawdę może mała, być wyjście mała z domu rzecz, po nie? prostu. Wstanie z łóżka, słuchaj, żeby zrobić śniadanie sobie, to może być, bo po prostu niekiedy, ja Albo pamiętam jak zrobienie, zaczyna. słuchaj, śniadania w brudnej strefie tak zwanej, nie? Bo w OCD też Tak, często są też strefy czysta i brudna. tak, dokładnie. Jak robiłem, słuchaj, jednego live'a z cudowną terapeutką ze Stanów, to ona na live'ie wzięła nóż i przyłożyła sobie ten nóż do szyi, żeby pokazać, że no, jeżeli nie chce, to tego nie zrobi, nie? Mhm. Że jeżeli OCD podpowiada nam, że coś jest wbrew naszym wartościom i my nie chcemy tego mieć, to nie jest coś, co chcemy zrobić. To jest coś Mhm. wbrew nam. I tak naprawdę to wystawianie się na lęki pokazuje, że my te lęki nam krzywdy nie zrobią, ale my jakby nie możemy ich unikać, bo unikając tych lęków, my się zamykamy w takiej, wiesz, Mhm. klateczce małej. I ona się Taki, coraz mniejsza robi. zrobiłem, słuchaj, szedłem chodnikiem i miałem taki przykład, że nagrałem taką rolkę krótką, gdzie szedłem po dużych płytach chodnikowych i nagle był bruk, gdzie te linie były jedna przy drugiej. I stanąłem i zawróciłem, bo akurat ja nie mam z tym problemu, ale ludzie mają też tego Mhm. podtypy OCD, gdzie mają lęk przed nadepnięciem na linię. To jest taki prosty przykład, ale taki Często, namacalny. w ogóle dzieci często mają tego typu Tak, OCD, i no. to pokazuje, że kurczę, no nie pójdziesz tam, gdzie chcesz, bo masz ten lęk, który się nasila, jest Mhm. irracjonalny, ale to cię powstrzymuje, nie? A tam za Ale to tą cię kostką realnie brukową, powstrzymuje. Mm. tak, a za tą kostką brukową może być, nie wiem, super lodziarnia z goframi i naprawdę można przeżyć super czas. Czy Tu mam zaburzenia pytanie. adaptacyjne zaliczają się do OCD? Nie, zaburzenia adaptacyjne się nie zaliczają do OCD. Zupełnie inna jest ich specyfika. Adaptacyjne są to zaburzenia, które pojawiają się na skutek zmian i człowiek tak naprawdę jeszcze musi przejść adaptację i nie każdy tą adaptację łatwo przechodzi, czyli nie wiem, rozwód, przeprowadzka, Mhm. jakaś nagła zmiana, utrata pracy, to jest to. Natomiast one mogą ze sobą razem przebiegać. Osoba, która cierpi na OCD też może mieć zaburzenia adaptacyjne w różnych momentach swojego życia. Tak, w ogóle to się łączy bardzo często z Mhm, różnymi zaburzeniami, nie? mhm, Tak jak mhm. zaburzenia odżywiania, tak O Jezu, jak to w mówisz. ogóle mi się wydaje anoreksja i OCD to jest w Mhm. ogóle częste bardzo, nie? Tak, to jest takie kombo. I tutaj, czekaj, Mm. było jedno pytanie tylko, jak wyjść z OCD?
Znaczy, ja z mojego doświadczenia wiem, że po prostu trzeba nauczyć się nie reagować na te zaczepki, bo generalnie OCD jest dosyć skomplikowane, bo tam jest masa różnych możliwych przyczyn, i to Mhm. biologicznych w mózgu, i to jakichś społecznych, Mhm. i sytuacje wyzwalające stres też powodują, że to się nasila, ale po terapii możemy być przygotowani tak samo jak zdrowe osoby, wiesz, idziesz sobie ulicą i nagle widzisz, że z daleka jedzie auto 200 na godzinę, no to Mhm. nie przechodzisz, nie wchodzisz pod to auto, nie? I jest to Tylko tak. niespodziewana, stresująca sytuacja. No w przypadku OCD pojawią się te myśli, ale tak jak mówiłaś, Magda, po terapii, czy tam po jakimś już czasie terapii, jestem w stanie zauważyć już na samym początku, o, to jest OCD i to Tak. mi coś próbuje teraz wmówić i zapukać do głowy, halo, ja tu jestem, odezwij się do mnie. I im szybciej po prostu wiemy, że to jest to, tym Mhm. łatwiej nam jest się nie wkręcić, bo jeżeli już zaczniemy analizować, to te scenariusze w głowie się To już rozbudowują w idzie. ekspresowym tempie, no. Tak, dokładnie. No dobrze, słuchaj, bo to tak myślę, że będziemy kończyć. Takie sobie intro Tak. zrobiliśmy, ale myślę, że jeszcze możemy kiedyś zrobić jakiś live, bo wiem, że ty masz też o 20 kolejne spotkanie, ty zapracowany człowiek jesteś. Tak, wiesz co, zrobiłem taki cykl, gdzie ludzie z zaburzeniami właśnie dzielą się swoimi historiami, żeby pokazać, że nie ma się co wstydzić, więc też to jest wyjście naprzeciw Mhm. swojemu, jest to stawienie czoła swoim lękom, bo jednak mówienie o lękach w rodzinie, wśród znajomych to jest coś innego niż opowiadanie Mhm. o tym tutaj, nie? Gdzie ludzie Tak, to tak. zobaczą. Także ja jestem w ogóle przeszczęśliwy, że coraz więcej się o tym mówi, coraz więcej ludzi chce o tym mówić, chce się dzielić swoimi historiami i dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas. Proszę bardzo. Jest mi mega miło, super było Cię poznać. Mam nadzieję, że będzie okazja kiedyś poznać się osobiście. I tak, Do myślę, że następnego w takim razie. stawiajmy czoła swoim lękom, mimo strachu, tak, kampania trwa, więc jeżeli macie ochotę, to dołączajcie, podzielcie się z nami nawet krótką rolką, co zrobiliście mimo lęku, żeby pokazać innym, że można. Super. Trzymam mocno kciuki. Ja już jestem ciekawa, jakie rolki ludzie będą ci podsyłali. Ja też jestem ogromnie ciekawy. No dobrze, to w takim razie ja też ci bardzo dziękuję i do zobaczenia. Do zobaczenia, trzymaj się, pa pa. Pa, pa.